Monchu muligere bono na gukwani andonzi ya sobereta semargoba ya bono chinga kichinde ngo kwaligania semesa ya mangana Amayia Chinsa Ikomi ya bono margoba chitarikine meronge bere na isano na isatu mutinyo kabiru mwaka bwechiri bubere na meronge bere nebere na manga bere ka okolekana naboigo na manga gendeta okolekana kolene ngo chukumanya senchira yobwenge korwa asomuno ahwe manyerilyo igotoko bwateranere Joshua utani nchiritirane nkoruko Vincent Onyancha. Etoko chako kuruwa sensemelia ya siasa busio bukwirigari chikura umurebwe kya mageo demerero dinga kubwatana na azimio la umoja niko bono baguchigotara rugongo rwa gusiana ne county ya Nyamira na baige county ya Kisii aseganga yokurubelyo bochoryo bonebo guchigokoleka no mutinyo gatano na gatatu mwako yega bwechiri bubere na meronge bere nebere iko baguchigokole sabari ya boy kasorongo rwa Kisii na baige county ya Nyamira litukolia ramista likisa to mugavana bwe county ya Kisii James Elvis Maribo ngwae niko chinga kechi aburi abagusi bonsi kubwatse azimio ekero baguchigosoa sorongo rwa gusista likisatu drabeli tuko liaramisi ngoyo minto omonene bwe party ya ODM na ende former prime minister na ende oyo minto ligo chikawe president ya Ankyo Raila Amolo Odinga una maetengo chalega iga on Thursday aramisi na ende yago cha Nyamira amanyekuru wache Kisii County ntagetemba kerembi yamono na ende mbi yamono ekiara Raila Amolo Odinga ekera aboliti chikura 2007 esa abagusina era bakerete mona abange 2013 bakamwakera nero akere chikura nyingi sana kurugusi na ende 2017 agakere chikura chinyingi sana bono 2022 nkuboli ale na ende chikura na oyo seitoga ega no mwana oseito kuruga ku Nyanza tuamenyire na barubu abantu tomete na barubu emyaka emenge na endo omuntu omu yatora ikere no na magendo right agusi yonsi esiyaika ora tokonye togo ikera tuamotebye emechando yaitu abagusi ba mintonda teko babolia moche in large numbers ekerago chekera Nyamira moche in large numbers na ende kerara abega Kisii County naro moche in large numbers ekero tora togo jakonywa na bara into to by program gochiari tukolia Wednesday na toko by program clearly to batebinga ngakiago chagotara na ende ngakiago eta otherwise indagetemba teri abantu baminta bagusiye mwae kangenga kiene eto ya Nyanza kurwenseme ya seto ya Nyanza na intukutwale president kuna mai chi president chiabere ko chinsemo ibere chioka intu Nyanza ntwane gutwale president yokumuranje na ababolirie nko babolia nko tebinga kimuranje toche in large numbers na ntumoro kinga kiene yaye ekiagera otwa mwake ire chintunde jiga isatu intunde yo mwene togocha gusaligaki igo nko basaba nane nko batebinga kimuranje muiche in large numbers na mutigale buya na mutigana Nyasaye mbiyamono and be blessed. Na gotigana na yugo ika sensemena nekerekeria boro kigwa bagendete kweroberia samate muamana na KCP na bwego na KCSC nigobona boro kigokuru chinsemo ao anene imeyensemo ya bonchali banyarogosiro gwetera sekyombe ya Joshua Nyawenja Maraga Foundation asanga yoka obwato kire bintu byo kweroberia sogo kigokora amatemo ayo asa banyarogosabirwa mayaseganga yogo kigwecharansa samatemo ayo amanene. We have a success card from the foundation for you people. Yeah? And it's written from Engineer Joshua Maragia. He is the custodian of Omwari Primary School candidates. You have the hope of joining the high school of your dreams. You are fancy. Marage. I'm the founder and president of Jen Marage Foundation. Ekerenga kiyo message tate wetirero no kwanira igoriyo program twabwate yoko abana baitu bakora mathematical azit materials silvanity which gokora material inche as muno munchari ni mbwato bwanche sana uchaza abantu bamito naende
ninde passionate igore amangane amasomo ichomo nyene ko entari amasomo nare ko bekerende boniga ige ngane ndi abansi ko kunele ibintu bya masomo ngo nkunere sana na kitwaro cha foundation na well wishers bari foundation na basani tonyare ko konya mano ba mintake ba class 8 ko banyorera materials zibaganeti kerwa chwikaranza matemo na boigayo kagendrete chinga kichicho oyo koligia kirokyo bwemse kurase wodi ya Kisii Central Kennedy Mogire ninga kichiga cha kurobokonyi go chiskuru ao maigayo go cha kobokonyi oyo ausobokonyi obwo emambia lero ase skuru yo boroso ya nyanchwa asiganga yo kubwaterana na gokinia chisemi Tuwento fira mangana yichisemi mono yakora chisemi na chichiragere omuntu agende kuri no bulimo asomutinyi ari omutinyi igoro abasongo beateiro bulimo ine into kandi abantu baito bagoiko ine bakuriye biginga yakora bulimo bwito bwakei isemi negendo gegokinia amagendero ase amatende yose. Hatujaipata mgeni yeyote ambaye analetea wanafunzi wetu ambao ni watainiwa bidhaa vile vya kufanyia nini? Mtihani. Si mmefurahi? Hebu nisikie mkishangilia. Na amatuka make maiga y'umuwaziri w'ekigosoria munege kuremeye county ya Kisii dio kimaingo manyakanite bunecha tegweti gemeremo niko ikiraboni atarali abenne nkerokia guchikurigia asobo chori bole bosio maiga yogote abuna niga guchikwebwatani na siasa ichateka gukwana nigate birebuna nigate kurigereria abanchari ngoboko kibago chikomwase ganga yokuriye kerogo koleno enaboni gate birebuna gwikiro mutinyo gatatu na chikorali benne nkerogo kia guchikurigia ase county ya Kisii. Before the month of March ends, I could have now reached on a conclusive decision. Nintete kotegera abantu baminto kabisa gekoera abantu ngoteba barenga iliyogiriya abantu n'iliyogiriya nesa. Na inje bune chate nintete ko bumugambi bwato. Nintete ko bumugambi ya okorera abana inchi emeremu na buna bakandi. One thing I will assure you, HT is a senator, HT is a member of parliament, or HT without a portfolio, I will still remain a leader that will impact the lives of my people within the society. Umugambi uboko bolidia, egere ntuare chinguru. Waroli ntuare chinguru, kyo gukora mange unahiguru chengendreko. Na gotigana boiga samangana ringete na bwatrenti amangana siasa ime yorongorwa gusi oyokoligia karokyo obunge korwa sensemo ya kitutu masabe gotoka imeye county ya Kisii Walter Balozi ni gobona nyarega kobolia abantu bensemo yikumubwati siasa ka kerebosio eriko nyara gochikoire kerogeki na kogamba sege kakia miaka 5 yoka ni gochinga kiche nyare kobolia bana siasa babase kubatumeka abasaibo benga kiye gabalesko aseganga yokoleto mulembe asensi ya Kenya na boiga sorongorwa gusi nigo chinga kichi abasabira maya bali baguchigisaransa matemo bamanana KCP na boiga matemo KCSE abasaye baito ebe boda boda eba bana bese bakore chisukuru eba abasaye bagokora kigasi inu chinguru cyaito bowe tutumasaba Nyamira County na Gusiyengima nto chigotumeka bobe intuni ntutorachikoreta oburayi obuya mortu pimento bunabarayi moto chuche moto saise morenga ngobwato boremu ngobwate chinguru ngobwata maroramaya mongainwa motumeke bunabana abana siasa bande bagotaka batumia abasaye engakiye chikura cyoka lakini ekara chorero guse ba hiru chinguru echo bagenda batweba abasaye tokoromo campaign yomorembe bunancha abasaye bane ba Walter Mwenga Foundation abasaye bane ba boda manga sub county na nota masaba sub county onkuba saba tokore siasa engiya na riekeroto mogo nchora buno mujumbe bagoteba mheshimiwa Balozi Walter Mwenga abasaye bae no morembe babwate na ende walipiga kura
kwa amani. Abana baito besukuru ngo ikaransa barasa amatemo abo a KCSE na KCPE inje buno murayo ino kurikero okie bujumbe bwabo getutu masaba Mheshimiwa Walter Balozi omwenga makwaro yonko baganeria success ase amatemo ya mugo chigo ikaransa motwaro botoereru mo ikaransa amatemo ya mumotanga ni nyasaye obubui bububwene karo mugo chagokora amatemo amachibo agosoka na inu monyo ribaga mo join chiskuru chingiya bari ba form 4 na nyuro monyo opportunities mugende chi ayo na ya siasa gutigana na robono goika sensemene kiombe kya banyagetari ya Teresa clinical officers imeye county ya Nairobi niko bagoserere gochiko giremere mogocha keritu koliyanke tarikeyemo asiganga buna hambaranya rabako igwo ebirrobi yabo bakora wano muri kibwe kiombe kyo bwasyo njari niko bono batebira asamatuka mange babere bakwebo batari gotegererwa egento batebere batari gochiwancha kombi gwa bono na gotebo gocha keritu koliyanke tarikeyemo bali gochigoso asimirimo yabo Kaba itukoria rero itariki 28 tuko chaka toro mugomo itomambi na bakorie gasi ba sekta ya afya ase county ya Nairobi tuabera tokoremereri mono serikali ito ya NMS ko yangere gototegerera amagana tuabwato si pitera konya bono tuachira konyoranga konyi bonde mboyo konyi boka tobwate no kogene so mugomo ene to barazimishe batotegere na okora mangata ne garama ke na mangana polisi serikali abantu baito banyori rukomento ebirogo bituko promotions baro bakorire gasyo chika kichintambe bataranyori tukonga confirmations baro shirika ya NMS yari geta se chi contract bataraba confirm to permanent and pensionable tubatanto barure school bado batararokana buya na bakorerwa ibatagete asenga ntote mereko beka mangana ya konyagamba angere quality solution ya to force ringa gochakarito koria mambi ndogo cha kwabese meremo yetu ya kawaida kuja kutoka street ya Nairobi tunasimisha serikali yeye gukora mangana ya twanye na omoseneta we county ya Meru Mithikari Nthuri ni goli tukolera nyara gokoreki na konye kimubwatera netima iga yogotebekana buna niga kwante chinkwana chigotora no murembe so musangirikana oyo mo asense ya Kenya Rinduri tukolera niga toka tawatuma mochande bwansi kolenganu mona chebina ase kenze kigambero kya Nakuru Edna Nyaroto yote yabuna Rinduri tawata mochande bwansi maiga yobo site kobura nigo chinga kechi atebugubuna hagendere na siasa ase koleno nabo Rinturi amona wakiri baye bagoserere gochigo ikasi kigambere kaneli tukoliyanke nako yasoere serikali asoko mukura chinga kichi aina ndeta bwate mochulinde lyonse nigo chinga kichi Rinturi atebire buna nako momochia omoserio moneni Rudini Haji asatebire buna niga gutume kwa bube asoko nyaro gikirania imirimo ya yegenta atebire ikachi konya soere serikali iliya nyari wakanwa asamba tukali abere ga chandegete isiko atagendreti neganga yaye ya siasa. You will not be there probably by the end of this year. You will not be there. And so it needs to balance his work and the law because he is not supposed to take any signs. I wouldn't mind if there were compelling reasons to have me arrested or put in as long as it's through the normal judicial means. I will not have a problem because I think I have the ability to defend myself before for any utterance or whatever it is. But you know when you are arrested, when you are intimidated, you know when you are asked for issues or reasons that are not necessarily connected to the changes that they would probably have preferred or just imagined, then becomes very painful. So can nothing be cautious. And I want to tell you as a brother, please don't be misused. We have a life in Meru together. We have a life in Meru as Kenyans together when you leave that office, because this is not the first time you are being used by state actors to harass me. Remember, you have framed me in a rape case. I explained to you, and you know the truth. And even when I was charged, to date, the complainant 3 times have been appearing in Milimani courts. They have not been able to come out and present their candidate or their key witness for prosecution to stand to proceed. We have asked for evidence because I was the complainant in that particular case, because this was a matter of extortion and abduction, and they twisted everything else. And I also want to tell you,
whether they sent or anybody, because I've even been sat down by senior officers trying to tell me, withdraw from supporting William Ruto, we will withdraw all these cases, we will do whatever you would want. I am not ready, I'm not a sellout. I follow William Ruto because I am convinced. Monchumuligeri nande bono nkore ko kumanyibuna hoyo lengo mugachibwe kyama kya UDA umingo magara ni gobono etigiri emere mu ase kyamekyo kulenda ko kiraboni gatarara libuna nkyama kya guchikoibwata na kerokyo engana torachi ko kumanya ase margoba yabonekere kuri muri kitagendrete ko bwati engane yo maiga yo mingo magara wetigia na wesokya kurwase kyama kya UDA gekora gensemo yabona margoba ntokumanya kyama kya berega ko bwatana na kyo maiga yo ko Russia kurwase kyama kia UDA gwikirabu moncho muligena ngokora mangana Amayia Chinsa Ikomi bona margoba tumira nense mo ya margoba seri bwanyare ko gosansamuranira na gokomanya bunagendrete gwate kuchokorwa Chinsa mochons wali mwensto gwatirana asemesa ya mangana Amayia nkwakarambye mo nayo muligereria asogotara ko yatengera kura Ndizi TV obonsubo mugosi tubwati wetira nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na bagense meli ya YouTube na bogotana buna Ndizi TV News nyere komine mochia bona margoba papa antivirus abwata umugeni gago chukomanya nenda manga sumururwe chingero chia benga ulitwabwatira nere Joshua uta litirane nkuruko Vincent Onyancha. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichiri chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire